Sumbiang ba bini diang. Ang lelaku na anjing kuduang. Pante anggo. Sudah lagi cok. Dia yang pante. Anjing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam mak. Siang menjelang sore. Ya mak. Aslinya Pariaman. Tapi dia ambo setuntuang kamu dole setuntuang kan kamu buangnya. Samo mak. Ambo tunjukkan kepada Nonot. Nonot. Angkatukan bini ambo sumbiang. Angkatukan ambo joka bau. Ang salah bini ambo nak sumbiang itu. Ambo memang lah tuo. Iya mak. Tapi kalau selero alung kamamangai juang tak sama juang doang dicampakan di bini. Di usia dia mertuo. Kalau ambo ndak do di usia mertuo do. Ndak do cempak bini do ya. Iya. Jadi kalau orang batu-batu melawan memang pad dia selera orang tu memang kabar-kabarnya punya ilmu ya. Anak ilmu nang pakai. Kalau pad dia ilmu ambo minta tolong digayuang yang di situlah atau kirim santet lah. Ambo minta tolong disantet. Hilangkan ambo 1 kali 24 jam. Kalau talo dang melawan mengirim santet ambo berko berarti ambo 2 jempol dia. Ya. Ang alun laya sembola laya. Iya mak Alu ba main ang nagalanggang bola main nagalanggang. Jadi iya. kalau hebat santet ang tolonglah kirim santet ang kabari lah. Rasonya santet antu raso abu ubi atau abu bayam atau raso kacang panjang. Lama lah santet Santet antu tolong kirim kemari. Ambo ndak kenal wang ndak kenal ambo ang berhati-hati lah jambo urusannya. Ingat sekali Nonot, ambo ndak kenal waang ndak kenal ambo, ndak usah wang membariang-bariang. Dia ambo utang malu, bayar malu, tangok bayar malu, utang tinju bayar tinju, itu nang ketujuh dia boleh ya dia. Ambo mak Minang, bapak Bugis, ambo ndak asli orang Minang. Separuh Minang, separuh dari Sulawesi. Iya. Dendam ambo bakare dia. Ndak dapat yang tahun itu tahun depan, ndak dapat tahun depan tahun cik lagi. Suatu saat Nonot ang pasti bertemu jombo ingat ya. Ingat Nonot. Ang nak cari viral anjing. Kalau nak cari viral tu enggak macam itu caranya, enggak amo macam itu do. Nang kalamak dia ang surang se. Iya. Ang katong orang Minang, katong baradai. Kini waang na indak baradai, waang na indak batarati anjing. Nah, kalau ambo indak kadamai dia ang do apa Nonot. Ambo indak kadamai dia ang do, ingat ya. Indak kadamai ke dia ang do. Dia baru kue mo. Kalau ndak kapaluang bo benjol, kalau ndak kapaluang bayar benjol. Kalau ndak barang ke jarak jauh siap barang. Lepas jarak jauh barang. Ndak tahu Jadi ndak usah mbak yang tu ndak usah ada gunanya no. Iya mak. Kata kan ambo bini ambo sumbiang atu tu ambo dikabau waang tu nama bini anjing bini yang dicampaan di orang. Di Jakarta bini yang jo anjing kuru. Jawi, abawa tu bini yang lain karena anda terpakai dia orang no. Jadi canggih bini orang ini. Bek malu anggo. Ang mengaku lo kemanakan ambo dah kenal juang. Kemanakan bukan pemiliaran juang. Iya. Siapa ang mo ndak tahu, malang aku kemanakan ambo ang anjing anggo. Anjing. Jadi ang do salah. Kalau memang hebat santet nang tolong, jangan santet ko Rontok sesungguhnya ambo salah dia yang hebat santet nang boleh dia. Anak anjing aku. Antabazana lain tindak dan gaya aku. Dimang lagi ya. Di kanang Jawi, di kanang Kabau, patutlah ndak batarati ang icik ya. Dak senang cari ambo. Cari ambo. Ambo tunggu ang. Ini kalau memang hebat santiang limuang, kirim kelah santet ang kamari lah, kirimlah santet ang kamari. Ang santet ko cari rukunang na hebat. Nampak dia. Video call jam boleh berani yang. Ang kalau banjir sepatu selanjang. Jangan orang lang. Gua ambo dah kenal aja orang lo. Pengaku lang Nonot Tanjung mana ada nama orang Tanjung Nonot do, nak do. Tunggu sebentar ya. Nak do nama Nonot. Lah. Lagi Nonot Tanjung tak ada nama orang itu loh kita. Kecik mamak ko. Angkat tu kan bini ambo sumbiang. Aku bini ambo leren padang tu tu bini ambo tu leren padang tu. Sumbiang ba bini dia ang lelaku nak anjing kuduang.
Pante anggo. Le lang pante. Anjing. Le ka mak anjo ayang dulu anjing kampang. Babi anggo. Astagfirullahaladzim. Ndak taluk dia malah nama mak ke sana. Ndak bisa dia satu masalah mamak ke sana. Labik sungguh bodoh den. Sungguh dia mandi pagi kadang-kadang rontok. Ini rontok saya salai kacau deh. Anak taluk dia nama. Kek tangan mak sana. Kok coba mak kau kek tangan mak sana. Tolong komen yang udah elok di sana. Kek tangan den. Kau sempat mamak kalau nak mencari dia nak kau lah. Habis sungguh dia kuah. Kalau dia habisnya satu anda tak masalah. Kok dia habisnya sama anda kau siya. Ada tinggalnya sama anda kuah. Halo nak kamu dia. Assalamualaikum sana. Dah taluk dia dah. Balik lawan mak.